gathered here today this is a very important moment for devotion, for prayers to our country. Toda coisa que eu fiz com ali, eu procuro muito como posição na Cuba, como te dá ali que tem da para uma jogada, e tudo tudo te tornou que não possível até a tua então vai ser como que se olha para ele se a pessoa para o seu mandar muna roƙon Allah ya ƙara masa ingancin lafiya. Allah ya buɗe ya inganta ƙarfin lafiyar shi da al'umma. Ubangiji Allah ya tsare mu. Sallallahu alaihi wasallam. Wala wata tsoro a duk wani lafiya a tiro jollof ta sai kuma kuma ba kusa da kuma ya duk ba wajen bayan sa duk ba kwata-kwata. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد علينا واهدنا ويسر الهدى لنا اللهم اجعلنا لك شكارا لك زكارا لك رحابا لك دعاء لك أواها منيبا اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا اللهم اجعل وطننا النيجيري آمنا مطمئنا وسائر البلاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام